kɔn gaat Nuɛrɛ. Thilɛ nɛy tension a thilɛ jɛ ko ɛŋu dee nɛy ɛ lat. Kɛ gua̱a̱ bi ben ko kɔn diaal guic nɛy ɛ gua̱n kɔ ka li̱wni. Guɔ̱ɔ̱r kɔ ka nakɛni. Mɛn kɔ ka thuŋni. Wuni kɔ ka thuŋni. So kɔn gaat Nuɛrɛ dee lar kɔn gaat community Nuɛrɛ. Ɛ tuɔɔk ni kä Bentiu ɛ bä kɛ ji̱ kɛny kui̱c ɛmɛ. Wi̱i̱ dak kɛɛliw cɛ tekɛ ɣöö di, cɛ tekɛ ɣöö na̱kɛ nɛy, you know. So ci nɛy thil development mi lɛ nɛy rɛy community yɛ da ci nɛy thil gaat ti ba kɛ lar ɣöö kɔn tɔ kɔn di kɔn nɛy ti̱ti̱ banɛ pi̱i̱th di. Cɛ thil ko kɔn nɛy gui̱ni jɛ walɛ mi ci yiëëth kä Bentiu. Wi̱da kɔn te thi̱n kɔn gaat Nuɛrɛ diaal o cɛ tuɔɔk kä Bentiu. Irun dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä, imuɔl dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kä Ayod, imuɔl mɛ tɔt dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kä Ise Ji̱kɛny kui̱c ɛmɛ la o gaat Kiir. Inɔnɔ. So kɔn gaat Nuɛrɛ ci nɛy thil mi te rɛy tɛkɛ da den ɛ rɛ lar walɛ i̱ kɛ ruɔ̱n bi ben ɔ tëëkɛ mi bi nɛy ɛ lat kɔn gaat Nuɛrɛ. Cɛ ku jɔɔc kɔn ɛnɛ kɔn bä kɔn cɛ tëk da kɔn shabab. Ci mɛn dɔ̱ŋ den ɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛ duɔl gɔ̱r ɛn ɣöö ɛ raan gɔ̱r cäŋ te na kɛ riɛk ɛ raan gɔ̱r inɔnɔ. Cäŋ te raan kɛ riɛk ɛ raan gɔ̱r kɛ kui̱ kä ɣöö di̱t i̱ run kɛ run waŋ. Dɔ̱ŋ bi wecdan bɛ gua̱a̱ bi South Sudan mi wee wä gua̱a̱ banɛ gaat Nuɛrɛ tin gɔ̱r i̱ cucɛ bikɛ rɔɔdiɛn wä jek gua̱th rɛy kuäärä mi gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ci Kuoth bi Kuoth na bɛ na moc kɛ leader mi gua̱a̱ mi bi gaat Nuɛrɛ bikɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. You know. So mɛ nhiam dee lar in ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ tekɛ luaŋ, canɛ rɔ̱dan mɛy naan kɔn gaat tin tuɔɔk ni kɛ jɛndaarɛ ɣöö bä piny mɛrɛ rɔ̱dun moc kɛ luaŋ amɛth kɛ politic. Ala nyin politician ɛ kɔn kɛ ci läth rɛy tɛɛkɛ kä development tɔ kɔn thin in te thilɛ mi cual development, thilɛ mi cual a lat bä kɔn a lat ko wi̱dan kɛɛliw kɔn gaat Nuɛrɛ cɛ wä kä ŋu cɛ wä kä ko̱ri. You know. So mi ci rɔɔdu jɛ gua̱a̱m mi tɔɔt mi di rɔɔdu car. Ko ji̱n puɔ̱nydu ɛn gatdɛ bi pi̱i̱th run. Ŋa̱c kɔn ɛ picture kɔn thil gua̱a̱ nyuurä. But at ba ɛn bä kam mi ti rɛy däkä mi ti gua̱a̱m mi tɔɔt mi ci rɔɔdɛ guɛny wä duel gɔ̱rä gɔ̱ri. Mi ti kä rɔm ji̱th gɔ̱ri. Mi ti kä Ethiopia, ciɛ scholarship tɛ na wä. Leni bum ko ji̱n bi rɔɔdu wä jek position mi bi wä kɛ scholarship kɛ jɛ. You know. So dee jiö yɛn diaal gua̱thnikun diaal yɛn gaat Nuɛrɛ. Ko ciɛ time ko banɛ wecdan banɛ development banɛ jɛ nööŋ rɛy kia mal. Ko wecdan thilɛ mal kia wä banɛ lɛt. Ɛ lat da tëë kä gua̱a̱m sɛɛp. Lat gaat Nuɛrɛ thilɛ gua̱a̱th ko ɛn tɛmɛ mi ci wä lɛt. Gua̱a̱ mi te dec, dec ɛn cuali dec thil pɛ tëë thi̱n bɛ ji̱ näk. Mi ci wä wi̱i̱ may kɛ, ci wä wi̱i̱ may bɛ ji̱ wä näk rɛy yiëër. Mi ci wä wi̱i̱ puur bɛ ji̱ wä näk rɛy kakä. So ji̱n mi ci rɔɔdu riɛny, ji̱n gaat Nuɛrɛ kɛɛl ci ben kä Ethiopia ti kä rɔm ji̱th gɔ̱ri. Ɛ time mɛ dan kɛ 93, 93, ɛ bä wä 93, ɛ 93 kɛ 98. Ala ja̱a̱ŋ cikɛ pilɛ lat wun mi cualɛ John Garang, Garang de Mabiɛɛr. Mëë cɛ gaat Nuɛrɛ cɛ kɛ näk kɛ 93. Cɛ report cɛ wä thop kawaya, cɛ lar kɔn ci nɛ dak. Mɛ bɛ kulɛ bi kɛn kulɛ ban dak kɛ juak. Kɔn ala ni wä kɛ dak ɛ cɛ dak kɔn dak ɛ nak ɛ cɛ nak a jak. Kɛ 93 cɛ lar wä kɔn ci nɛ dak. But nän go̱o̱rɛ can kɔ gaat tin ci karɛ ni ba kɛ naŋ, ba kɛ naŋ. Cuɛ plan ɛmɔ cuɛ lat. So ɛn te di ɛ jɛn kun a te kui̱rä tɛ kɔn mi ci kɔn te can thi ca kɔn rɛ näk. Kä ca kɔn juɔc dɔɔr ji̱n gat ɛmɔ mɛ te duel gɔ̱ri cu rɔɔdu luɛr. Gɔ̱ri. Bi kɔn te ni kɛ time, bi kɔn te ni kɛ zaman mi bi lɔcdan tɛth, bi kɔn tok dɔl ciɛ gat ja̱a̱ni. Tin dual kɛ tok. Rɛwdɛ ŋän tëëkɛ mi guɛcɛ kä gaat Nuɔrɛ diaal. Mi tëëkɛ mi ca tuk ca support. Ala wä ja̱a̱ŋ ku kɛn football ku kɛn a support, ku kɛn basketball ku kɛn a support. Ɛ tämɛ ni diaal ti lɛt kɛ ni diaal ti kä football kia handball dan. So te ni ja̱a̱ŋ thin. Dee kɔn ku thil nɛy ti barbar ti tekɛ kɔn, but kä kɔn ci kɔn rɔ dan support mi tëë kɛ ram kɛl, team kɛl mi ci bɛ raar. inɔ. So canɛ rɔɔdan ɛ kɔaŋ ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ. Mi ɛ football kä ca nɔŋ ɛ duŋ Nuɛrä ka̱n kuɛ te kä Ethiopia, te kä Egypt, te kä Nairobi, te kä i̱ gua̱a̱th in ca yiath piny thi̱n ɛ gaat Nuɛrä. Ku jɛn tha̱a̱ŋ gua̱thni a tëëkɛ chance mi bi raan wä gua̱a̱m dɔ̱diɛn kɛ jɛ. Te thap thap te guic kɔn gaat Nuɛrɛ ti ca dee lat, ca football ca dee lat. Basketball i̱ ci raan dee lɛl. I̱ dɔŋ cɛ dee no raan a ɣɔn. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛn tin kulɛ nööŋ development, ala development cɛ raa bee wi̱c baŋ kä wec cɛ raa bee thil ti latkɛ. Ɛn dee com dee lat ko̱n ɛnɛ ci gua̱a̱th cɛ thia̱k kɛnɛ kɔn man Nuɛrä kɛ kurɛ bɛ danɛ ci nɛ tok kɛ Egypt. Bi nɛ continue thin kɔn ci nɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn kurɛ nɛ mɛ bɛ pek dɛ bɛ cop kä gaat Nuɛrä. Mi nhɔk gaat Nuɛrä kɛɛl ɛn ɣöö kurɛ ba jɛn mɛn ba lat rɛy tɛkɛ dɛ kiɛ mɛn ba lat go̱lä bɛ lät kä bɛ wä kuɛt kɛ kurɛ kɛ ɣöö pual puany bä raan a wa jɛ gua̱a̱ kurɛ kä. Gua̱a̱ ala nashatat ti lat kɛ ŋuɛ̈ni. A jɛn gua̱a̱th na rɔɔdu a jek i̱ ji̱n ŋa̱thin inɔ. Mi ji̱n mi wuur ji̱n bi ka̱n ɛn ɣöö bi wuur bɔ kɛ ɣöö min ci Kuoth a ka̱m mi ci puɔ̱nydu pual kɛ jɛ bi wuur. Mi cɛ ka̱m mi nɔmɔ nɔmɔ da̱a̱ latdu pɛy kɛ naak kɛ jɛ. But kä kɔn gaat Nuɛrɛ ci kɔn wi̱dan cɛ te thi̱n a jɛn ɣöö nɛnɛ bä wi̱dä ba luɔ̱ŋ duɔl gɔ̱rä thuɔ̱k bu yɔ duɔl gɔ̱rä dɔ̱ŋ di mɔ muny muny di rɛn ba lat. So ci gaat Nuɛrɛ ci kɛn kɛ lat a tɔ̱tɔ̱nɛ. So ɛn täämɛ go̱rɛ ɣöö yɛn diaal yɛn gaat Nuɛri wec mi te kɛ football mi ca rialikä. Kuanɛ jɛ support. Ciɛ mɛ te Ethiopia te mi cɔalɛ Suba tëë thi̱n. Kä cäŋ ɛ ben tiw tëë kɛ kurɛ. Canɛ kɛ support ɛ gaat kɔn diaal tin kuɔt kɛ kurɛ. Tɔ̱tɔ̱ ni ɛ jɛn kula tɛ luaac kä shabab. Ɛ jɛn kula latdɔ kä kɛ mi ŋot kɛn la ɣöö tekɛ ŋuɛɛdä. A nhɔk kɛn lɔŋ ni ɣöö bi puɔ̱nydiɛn bɛ pual. Ɛ riath ɛ mi gɔaa kä gaat. So mɛn kualɛ lat ala lɛr kɛ pay bädäk kɔn mat Nuɛrɛ teamda. Go̱o̱rɛ support kä yɛn diaal. Go̱o̱rɛ support kä yɛn diaal. Kɔn ɛmɛ dee Nuɛri dee kä jakä ɣöö nɛnɛ dee kɛn na bɔ kä dee juu diaal tin guic ɛ Nuɛri, ca kɛ target dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɛri ŋot kɛ buɔ̱m mi tëëkɛ kɛɛl mi ci kɔn rɛ lat ala kɔn ciɛ mëë cɛ bɛ raar ca kuɛt kä Egypt ci na ci kɔn win. So ciɛ kɔn man Nuɛrä ɛ yɛn gaat Nuɛrä gua̱thnikun diaal. Ba lat ɣöö team man Nuɛrä ca pa̱a̱th ɛ ji̱n ciɛ ɛn. Lät kɔn ɣöö kɔn gaat Nuɛrä ɛŋu bi kɔn ɛ lath rɛy tɛɛkɛ. So kɔn canɛ jɛ ku li̱p ɛlon ɛn mɛn cuali ɣöö nakä kɔn ɔni mɛn ci gua̱a̱th tɔt ci rɔɔdu riɛny kɛ jɛ. Ku wi̱du kuanɛ wi̱dan kuanɛ jɛ luɔc kä tin dee kɔn jakä ɣöö nɛnɛ ci jur ci kɛn kɔn bi dɔl kɛ jɛ. Kɔn jur tɛth tɛth lɔcdiɛn kä nɛ kɛn kɔn but kɔn jiääk lɔcdan kä thilɛ mɛ lät kɔnɛ. Mi tëëkɛ mi tɔt mi ci tuɔɔk kä kɔn diaal gua̱thni kɔn diaal kua tɛ kua Batiw kua Pangak kua Lɔw Nuɛɛr kua Ji̱kɛny. So yɛn diaal bia make sure gua ɣöö kɛɛl ci jɔɔc rɛy Nuɛɛrä canɛ tetdan mathin canɛ wäŋ kɔn canɛ kɛ mathin. So nɔmɔ bɛ Nuɛɛri bɛ kɛ jakä bum rɛy do̱ran go̱o̱r kɔk lat gaadi. Ŋän ciɛ lan i̱ ɣöö support i̱ jɛn ɣöö nɛnɛ mi ci raan support ci raan lät i̱ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ji̱n ci ji̱ Nuäär kä ciɛ teamdu ɛ team Nuäärä. Team Nuäärä yɛn tëë ni kä Africa ɛ team ɛ Nuäär. So ŋän go̱o̱rɛ support walɛ ɛn puɔ̱ny nɛn nyɛ kua̱r go̱o̱nɛ support kɔn man Nuäärä. Kɛ team ɛmɛ mɛ ci tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ tekɛ gaat Nuäär ti ci rɔ rialikä man Nuäärä ba kam nhial kɛ team yɛn diaal go̱o̱rɛ yɛ go̱o̱rɛ cɛ ri kun a dil kɛ ɣöö ba gaat tɔ̱ ba kɛ cɛ jaw. Gaat te kä Egypt ci kɛn a go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɛn continue. Canɛ wäŋ kɔn met luɔc ɛ kui̱c ɛmɔ. Mɛ lät kɛnɛ bɛ rɛn tekɛ ɣöö nɛnɛ Nuääri ci kɛn kɔn ciɛ thuk duël kɛɛl. Guys, ciɛ mari ciɛ thuk duël kɛɛl mɛ tekɛ Egypt mɛn lät kuurɛ mɛ ci pa̱a̱th mɛ thaat. Ɛ thuk duël i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan. Ka̱n mi ka̱n ɛ jek ɛ thuk duël i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan. Ɛ thil ram mi te thi̱n ɛ jɛn ɣöö mi ka̱n jek ni jɛ. Kɔn ci nɛy rialikä thuk duël i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan bikɛ te thi̱n kä man Nuɛɛrä kä Egypt ɛ jɛn kuurɛ nɔmɔ. So kuurɛ nɔmɔ kɔn diaal kɔn man Nuɛɛrä kunɛ ɛ support. Kunɛ support. Duŋdan ɛmɛ Ɛ manazama, but guaya bi beni banɛ ga̱a̱c kɛ tin bi gaat Nuɛrɛ bi kɛn kɛ la̱th thi̱n ɔ. Ko gaat Nuɛrɛ cɛ bi guic ni ɣöö nɛnɛ na̱kɛ jɛ ni ciaŋ kä thilɛ mi lät dɔ̱dɔ̱rɛ. Gaat ja̱a̱ni sometime a ka pɛykɛ, pɛy, ala football pɛykɛ, pɛykɛ kɛ. Kä kɔn ci kɔn nɛy tin go̱o̱r kɔn kɛ ci kɔn kɛ pɛy ko kɛ gaat Nuɛrä. Okay, mi cɛ kua̱k gua̱a̱dɛ cɛ gɔaa banɛ kɛ pɛy ɛ gaat ti lɛ thi̱n. But ɛn täämɛ kuanɛ ro̱o̱dan support mi cia nɛn ni tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä ma Nuɛrä kuanɛ jɛ go̱o̱r ni ɣöö ma Nuɛrä. Cɛ lun thuk duël kɛɛl lun thuk duël i̱ kɔn diaal. Lɛrɛ mɛ kamɛ cɛ yic yɛn diaal. Ɛn coach duŋ ma Nuɛrä. Bɛ bɛ raar kɛ pay bä dɛk bɛ kɔn bɛ lat mɛn dɔ̱ŋ lɛt kɛnɛ kɛ Egypt. So kuɔ la ɣöö ŋän cɛ rɔ pɛn mi̱th. Ɛn ɣöö mi tɛth kɛ lɔc gaat Nuɛrä. Ŋän bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ gaat tɔ̱ kä ma Nuɛrä cuŋɛ kɛ kɛɛl. Ma Nuɛrä mi cuŋɛ kɛ kɛɛl. Ɛn bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ma Nuɛrä. Ma Nuɛrä cua lɛ Nuɛr kä Nuɛrä Nuɛr ŋa ɛ Nuɛrä. So nyidi a walɛ go̱o̱rɛ support kä yɛ gɔaa ŋän ka̱n mɛ ben kä live video bä wä kua support. Ɛn go̱o̱rɛ support mi di̱i̱t kä ma Nuɛrä kɛ kurɛ ko ciɛ ma kua ja̱a̱ŋ kua kɛ support kɛ kurɛ. Ala ɛ tämɛ ti mi cɛ ben wee kuɛt kä America. Lat kɛ jɛn ni kä South Sudan lat kɛ jɛn ni ni so bä win kä win ɛ kɛ ŋa̱ni kɛ nɛɛkiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ kä South Sudan. Kurɛ nɛmɛ banɛ jɛ ɣöth. Mi wee wä pa̱a̱th kurɛ jɛ ala gaat kurɛ tëë ci kuɛn mɛ thaar kä mi wee pa̱a̱th thaar. Kɛ te dun yɛn gaat Nuɛrä banɛ kumɛ nɛ banɛ kurɛ nɛmɛ banɛ jɛ ɣöth. Banɛ jɛ ɣöth gaat Nuɛrä. Banɛ gem. Banɛ kem kɛ South Sudan. Ɛ? So kä mi gem na South Sudan, gaat South Sudan mi wä kɛ gem kä South Sudan go̱o̱rɛ yɛ. Gaat Nuɛrä ti wä gem kä South Sudan go̱o̱r kɛn yɛ. Ba naŋ a lo wä ɛ ma Nuɛrä. So nɛ mɛ go̱o̱rɛ wä yɛn diaal. Mi wee wä pay bärɔw wä wee jɛ wä cop ciɛ maar mi cɛ bɛ raar. A raan ɛ lar in wä nyɛ kua̱r ci nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat ti te kä ma Nuɛrä. Gaat ma Nuɛrä ɛ ji̱n ɛn. Mi ti cuŋä la ɣöö ji̱n ma Nuɛrä kɔn cäŋ kɛɛl mi wä kumɛdan wee wä pa̱a̱th kiɛ wee tekɛ leader. A lat nɛmɛ mɛ lät kɔnɛ bɛ kɔn kam nhial. Nɛmɛ lɛr mɛ baba lar jɛ yɛn diaal yɛn gaat Nuɛrä. I̱ gua̱a̱th mɛ ci rɔɔdu ci duthin. Mëë dan ci nɛ lar kä Ethiopia ci nɛ kɛ rialikä tekɛ ni kɛ gua̱a̱th mi ci kɛn mɛ bieyni ci nɛ kɛ rialikä. So ken a ben continue kɛ riɛk ɛ ci ben tuɔɔk kä Ethiopia kɛ ɣöö ci dee wek mi kuändä na kɛ kurɛ kä te gaat lith. Ɛ gaat tëë kɔn ɛ kɛn gaat tëë kual duany mac. Ɛ kɛn gaat tëë nak kɛ bɛr. But ci nɛ rɛn kap cuɔ̱ŋ kä Ethiopia ci nɛ go̱r in ɣöö nɛnɛ. Ala wec mi cual wec mi te gaat Nuɛr thi̱n kä ci kɛn a lɛr bi kɛn mi gɔaa lɛl. Kɛ ɣöö ciɛ thok duël kɛɛl go̱o̱r kɛ ni ɣöö kɔn diaal a kɔn win. A kɔn win. Kɔn thilɛ kɔn kɛɛl mi ci kɔn a lat kɔn gaat Nuɛrä ba rɛn ŋa̱cɛ walɛ. I̱ Nuɛri cikɛ rɛn tekɛ mi ca rɛn kɛkɛ. So ɛn football dan tekɛ South Sudan a win i̱ ciaŋ a gaat ja̱a̱ni. Kä kɔn gaat Nuɛrä banɛ ŋu kulɛ lɛl rɛy do̱ran li̱w kɔn kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät kɔn ɛ. Banɛ lɛt kɔn ɛn ji̱n bä thilɛ ram mi dee wä duac mac ni kä ŋa̱t kä ni kä state. Ɛ? Kɔn Nuɛri, kɔn Nuɛri kan kuɛn ni kɔn ciɛ ma̱a̱ri kɔ kɔn kan kɔn kuɛn kä South Sudan pɛk dan cɛ thiak. Kɔn nɛy ti cuali nɛy ti Nuɛri kän ca kɔn cuɔt piny kä mëë cuɔt piny mëë cuɔt kɔn piny gɔaa bä kɔ kɔn. Kɔn te ci gua̱a̱th ben banɛ rɔ kuɛn. Message dɛn ɛmɔ kamɛ ni jɛ gaat Nuɛr diaal mɛ Nuɛrä tin dap kɛ tin ruet kɛ päth bäŋuan. So mi ci gatdu cɛ bɛ raar ji̱n ŋuan lɛl. A ji̱n a go̱r ɣöö gatdu bɛ gɔaa. Ca ji̱ bi leny ɛ gat nyɛŋa. La gaat kɔn kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Canɛ min lät kɛnɛ canɛ jɛ support. Ciɛn kuanɛ luäk kɛ ruɔ̱n ɛ wal ala thuɔ̱k. Kɛ kɔn go̱r nɛ ɣöö dee nɛ wä ni nhiam. Kɔn gaat Nuɛrä te te kä football. Kä ma Nuɛrä kä Egypt. Ci nɛ kä thuɔɔk rɛwdɛ ci nɛ kuany ɛn tɛ kɛ pay bä dek lazim bi nɛ ŋi̱i̱c bi nɛ tok. Kä go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ yɛn diaal bi yɛn guic. Raba go̱o̱rä ɣöö bia share video kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ nɛy diaal ti nhɔk ruac ɛ latdä bi kɛn wä jek. Nɛmɛ lɛɛr mi kamɛ ni jɛ gua̱n gan. Nɛmɛ lɛɛr mi kamɛ ni jɛ manɛ gan. Nɛmɛ lɛɛr mi kamɛ ni jɛ gan mani, gani te kuɔt kɛ kurɛ kä Egypt. Nɛmɛ lɛɛr mi kamɛ ni jɛ ŋuɛni te diaal te te kä worldwide kɛɛliw la gan Nuɛrɛ kuarä support. Gua̱thnikun diaal ci jɛn Egypt kä ruaadɛ. Kuarä support i̱ gua̱a̱mɛ tekɛ kurɛ kä ku yɛn ɛ ŋa̱r yɛn ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ ɣɔn, cäŋɛ ni ɛ jɛn kurɛ thilɛ mɛndan. Kurɛ thilɛ. Kua support. Ɛŋa kɔn gan Nuɛrɛ dee kɔn rɛ leny kɛ bɛrɛ gaat ja̱a̱ni. Ɛŋu ci kɔn ɛ duɔrɛ tuɔɔk ɔ. Kä banɛ jɛ continue. Ala nɛ kɔn tin te raar, yɛn nɛ kɔn tin te raar. Kɔn go̱o̱nɛ support, kɔn gaat Nuɛrɛ la thuɔ̱k go̱o̱nɛ ɣöö binɛ tekɛ mi ba nɛn, mi ba lat. Mi tëë mi ci jɔɔc kä gaat ti te kä Ethiopia, kuanɛ wi̱dan canɛ jɛ loc thi̱n. Kanɛ thuk duël kɛɛl ciɛ ka̱m raar nɔmɔ i̱ thuk diɛl ca ka la̱w thi̱n kuanɛ wä thi̱n. Nuɛrɛ a mɛt ɛ walɛ. Nuɛrɛ a tëë mi bɛ lɛl, Nuɛrɛ gaat kɛ kiɛn lɔcdiɛn tɛth ciɛ mɛ thaar. Mɛ thaar, ci nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuɛri, cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. A walɛ bä go̱o̱nɛ cuɔ̱ŋ in di̱i̱t kɛ yɛ. Gua̱thni kɔn diaal. Rɛwdɛ bä ku ruac kɛ ta̱a̱ kä ɣöö nɛnɛ, mi ci duɔ̱ɔ̱r jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ, ci kɔn tekɛ mi ba lat, ciɛ dho̱l. Ciɛ gaat kɔn tin a diɛɛr kɛ do̱r. Inɔ, mi tëëkɛ mi ci jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ, dee kɔn la lät. Ci kɔn a ŋa la nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ dee share. Ci kɔn a nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn lɛt. Ala yio̱w duɔth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lakin ji̱n ɣɔɔdu guudɛ. Lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ba ji̱ nɛn. Ji̱ ram mi di̱i̱t ci thia̱kɛ jiɛɛn lätni gaat kokɛ. Bikɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Nyuuthni nɛy duɔ̱ɔ̱p. Yɛn nɛy ti di̱t diaal liɛmä yɛ. Kɛ jɛn pek ɛ walɛ kä gaat Nuɛri diaal nyuɔ̱thɛ nɛy duɔ̱ɔ̱p. Nyuɔ̱thɛ nɛy duɔ̱ɔ̱p dee bi nɛy di bal mɛ nööŋ wi̱c kɛ jɛ. Kiɛ bi nɛy na ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ ɛn dɔ̱ŋ bi na rɔ̱diɛn luäŋ kɛ jɛ. Kɔn diaal kɔn gaat Nuɛrɛ ci kurɛ kä ruaadɛ. I̱ mi ci gaat Nuɛrɛ jɛ tuɔɔk. Kanɛ business. Ciɛ marä cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl. A bä raan a ŋa̱c in ɣöö mi tëëkɛ mi ci rɛn tuɔɔk kä dämanɛ cɛ tekɛ business mi tɔt kuanɛ jɛ support. Kiɛ mi tëëkɛ mi ci jɔɔc in ɣöö bi gaat Nuɛrɛ bikɛ jakä ɣöö bi kɛn a gɔ̱a̱r. Kuanɛ jɛ support yɛn jɔɔc kä media. Cäŋ jɔɔc kä media canɛ jɛ support. Tëë gatdan kɛɛl mi lätdɛ bum ɛlɔ̱ŋ. But ca ku support kä nɔmɔ cɛ kam raar. Kä kɔn ɛn ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mi cɛ rialikä kɛ kui̱ tɛɛkɛ gaat Nuɛrɛ. So kɔn i̱ yio̱w mi cɛ kulɛ wä jɔɔc la jur bi kɔn kulɛ wä support. But mi cɛ jɔɔc la Nuɛri ca ku support. Ala support dan jɛn bi ro̱o̱lan kiɛ jɛn bi do̱ran jakä wä bä buɔ̱mɔni. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ci gat Nuɛrɛ kɛɛl cɛ bɛ raar kɛ jɛ. A bɛ kɔn raar guɔ̱ɔ̱rɛ. Ciɛ duunɛ kä ruaadɛ duŋ nɛɛni diaal bia ŋa̱c ɛn ɣöö lätdɛ ni jɛ ŋa̱a̱ni. Banɛ jɛ, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cäŋ lätdɛ ni jɛ rɔɔdɛ kä ruaadɛ kä cɛ lar kua support. Kua share. Kiɛ kua nɛmɛ kua lat kɛ ciö nuar. Kɛ ɣöö run kɛ run waŋ ba cɔl i̱ gat Nuɛrɛ. Mi tëëkɛ mi cɛ lat. Ɛnɔ. Ala kɔn gaat Nuɛrɛ kunɛ support, kunɛ support, kunɛ kui̱c ɛn ɣöö nɛnɛ support i̱ tëëkɛ ŋu. But yɛn i̱ ti di̱t ni kɛn ɛn ɣöö dee nɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Please bia kɛ kɛnɛ. Bia nyuɔ̱th ɛn ɛ ɣöö gaat, ala gaat, dee kɛn wec dee kɛn ɛ lat i̱di. Ciɛ mi te nɛy rɛy cucä ni ciaŋ ji̱ da̱a̱k wi̱i̱ ni nɛy kä social media ca nɛy näk. But bia tekɛ direct. Mi bia nyuɔ̱th nɛy bä yɛn ka, yɛn wuni Nuɛri. Ciɛ kä ti̱ti̱ ti latkɛ ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi ca lɛ bɛ la pec. Kua jɛ share kɛ ɣöö ɛn pec ɛmɔ bɛ tekɛ mi bɛ jek thi̱n. Ma bɛ jek thi̱n ɔni bɛ do̱r bɛ luäk kɛ jɛ. So tɔ̱tɔ̱ ɛn bakɛ jɛn duŋ kurɛ käda ɛn ɣöö kɔn gaat mat Nuɛrɛ la yɛn gaat mat Nuɛrɛ ci kurɛ dan ku kɔn continue thi̱n. Cɛ jɔɔc i̱ ɣöö den ɛ lat wi̱i̱ni diaal, but cɛ kɛn ala ɣöö Ci tet kɛl cä rɔɔdɛ pat kɛ ɣöö duɔɔrɛ jaa lat kɛ ciɛŋ gua̱a̱r. Kɛ ɣöö mi te nɛy kɛ support kä yɛ dee nyin kɔn diaal i̱ wec dee tekɛ mi nyothɛ ni ɣöö nɛnɛ gaat Nuäärä cikɛ tekɛ unity mi latkɛ. Ban wec kɛɛl ɛmɛ ci tuɔɔk kä ɣöö kukɛ continue, kukɛn nyinkiɛn kukɛn kɛ lat kärɔ̱ yio̱k kɛn go̱r ɣöö ba kɔn nuɔ̱ŋ lɛɛr ɛn ɣöö kɔn wä nɛy nhiam ɛnɛ, wä nɛy nhiam ɛnɛ. So mɛ liɛmä kärɔa ɣöö kua nɛy support. Kɔn gaat Nuäärä tin go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bi nɛy rɛn tekɛ mi tɔt mi bi ɛ nyoth ɛn ɣöö Nuäär cɛ raa pëël ɛ Nuäär cɛ raa pëël ɛ ŋui̱. Nuäär a tëëkɛ mi tɔt mi lätdɛ ɛ cäŋ bɛ thil mi dɔ̱diɛn mi bi rɛn ben kɔɔrɛ. Ci nɛy ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö kɛ pay bädäk bi nɛy ɛ nyɔk ɛ jiɛc ɛ kurɛ, but go̱o̱r nɛy yɛ yɛn diaal. Go̱o̱r nɛy cärkun ɛn ɣöö kurɛ nɔmɔ bɛ pa̱a̱th ɛ dee. Go̱o̱r nɛy support wun. Gua̱th ni kɔn diaal tɔ kɔn thi̱n. Ku tekä Western world go̱o̱r nɛy support. Ɛn ɣöö bi nɛy moc support kɛ mɛn diɛn ɛ dee yi luäŋɔ. Di yi gaat Nuäärä tin ci yɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ mäthälu. Dee yi tetdu la thi̱n. Kuacɛ go̱rɛ walɛ ni ɣöö kur nɛmɛ cɛ bi wä na baaŋ, bɛ wä la ɣöö ciɛ mɛ dan tuŋ nɛy ni jɛ, ɛn tämɛ cɛ kua̱ ɣöö nɛnɛ, ci nɛy xathwä mi di̱t ci nɛy kuany, diɛw jɛ bi nɛy gem kɛ nɛy ti ŋuan. Kä ɣöö bi nɛy gem kɛ nɛy ti ŋuan go̱o̱r nɛy yɛ alɔŋ. Kan mi ci nɛy ben kä live video ti na kuät kurɛ go̱o̱r nɛy support dun. Kɛ a mi tëë mi tuuk nɛy la ɣöö mi bi duɔɔr wä nhiam kɛ jɛ go̱o̱r nɛy support dun yɛn Nuɛɛri diaal. An jɛ ruacɛ mɛ ba bä lat walɛ ɛ kui̱ kä ɣöö canɛ lɛt kɔn Nuɛɛri. Canɛ rɔ lɛt kɛ gaat kɔn lɔcdiɛn tɛth kɛ wee ci kɛn nhɔk kɛ jɛ bi lɔcdiɛn tɛth kɛ jɛ. So nɔmɔ jɛn dɔ̱ŋ dee bɛ raar kɛ jɛ rɛw dee ɣöö cä jɛny kualɛ jiɔk ni yɛn diaal thilɛ riɛk. Bat ɛ tuukɛ ni ɛ walɛ kɛ tëë ci wä kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ ti thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi lakin ciɛn ɛ busy kɛ ɛ kan duel gɔ̱rä gan kan kɛn ɛ gɛk bat ni ca duel gɔ̱rä gan ca kɛ gɛk. Dee ni busy ɛmɛ lakin dee kɛ dee tekɛ time kɛ yɛ dee ben dee update ni tin go̱o̱r nɛy kɛ kɔn gaat Nuɛɛrä. Bɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɔn gaat Nuɛɛrä go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ bi nɛy mat. Kɔn gaat Nuɛɛrä go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy mat ala thuɔ̱k. Ciɛ ɛn nhɔakä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ dee message dee ya thop ni ciaŋ gaat Nuɛɛrä yɛn ɛni. Ma tekɛ ɛ dee ya thop ɛ gaat Nuɛɛrä yɛn ɛni. Ɛn ti mi raa gɛɛyɛ. Ala ja̱a̱ŋ li̱wkɛ. Ja̱a̱ŋ li̱wkɛ kɛ buɔth. But kukɛ rɔ̱diɛn buɔth kɛ ɣöö kuääriɛn ɛ jɛn ci kɛn bi pal pɛn kɛ ɣöö cäŋ li̱wkɛ kɛ buɔth cäŋ cɛ kɛ moc. Ci kɛn kuääriɛn ci kɛn pal pɛn. But kɔn Nuɛɛri li̱w kɔn kɛ buɔth kä li̱w kɔn kɛ juey kä jäl kɔn gööli. But dämɔ lo̱k jɛ lo̱k mi jiɛk ciɛ ma Nuɛɛri. Nuɛɛri li̱w kɛ kɛ buɔth ca kɛ dek kä ŋot kɛ ci kɛn jäl kɛɛl. A jäl kɛ gööli. Ala ji̱n ji̱ raan mi ci guic ala ɣöö ci riɛk ci di̱t ɛlɔ̱ŋ ci dee muɔɔr. A ji̱n a liɛc bi lɔcdu kɔc kɛ jɛ. But gaat Nuɛɛri mɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn kɔn ɛ ko̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä social media banɛ tekɛ dɛɛk ɛ tɛ banɛ rɔ kueth ɛ tɛmɛ. Nɔmɔ kä yɛn yɛn gaat Nuɛɛri kia wuni Nuɛɛri kia mä Nuɛɛri kia gaat nyiti Nuɛɛri kia ŋuɛni Nuɛɛri. Go̱rɛ ɣöö kɔn banɛ mi car thin ɛmɛth. Mi ti raan kɛ ɣöö dee raan do̱rɛ dee raan rial kä ciɛ mari kɔ ti mi tɔt go̱o̱rɛ ɣöö dee yɛn car thin ɛn mɔ. A ɣöö jur mi cuali jaŋ li̱wɛ kɛɛl kä riɛŋɛ kɛɛl. Ala jur mi cuali Nuɛɛrä li̱wɛ gööli kä cɛ da̱k gööli. Ala jur mi cuali Nuɛɛr ŋän kuecä jɛ ɛn tëk ɛn tekɛ yɛ. Ala wä tiɛɛk ɛ gar kɛɛl mi ciɛ lar i̱ ɣöö Nuääri te guic yɛn kɛ tɔ̱nɛ. Mi jäl kɛ kɛɛl tämɛ jäl kɛ kɛɛl ɛ jäl kɛ kɛ thok kɛɛl. Puɔ̱nydɛ South Sudan ɛmɛ dee ba̱nykɛ. Kɛnɛ kac ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ riet ɛmɔ ca guic ɛlɔ ɣöö ɛ wi̱i̱ kä kuɔr riet ɛmɔ lat wut ɛmɔ cɛn bi lat i̱ wut jäŋä wala wut kuec wala wut ŋa ɛ wut South Sudan. Cɛ lat i̱ do̱r mi cuali Nuäär mɛ näk ɛ rɔɔdɛ ɛ ɣöö cɛ ruac kɛ thok kɛɛl. Ɛ do̱r mi cuali Nuäär duŋ ɛ ruac ɛ thok kɛɛl ɛ kɔ do̱r diaal ɛ ti ɛ South Sudan dee ba̱nyɛ. Nɔmɔ guɛc jɛ ciɛ kɛnɛ kac ɛ wut ɛmɔ ni cieŋ gua̱r. Ala yakä ba yak kɔn runi diaalä. Ɛ thuk ɛmɛ mɛ cɛ moc kɛ kɛrɛɛk kä kɔn. Kɔn gaat Nuɛrɛ kɔn diaalä tuɔɔk ni kä nɛy ti di̱t a wä kä gaat ti tiani. A ɣöö mi ci ben kä social media bɛ dɛl dee kɔn guic ni kɛl bi kɔn rɔ̱dan moc kɛ kɛrɛɛk. So nɔmɔ bä yɛ com kɛ jɛ yɛn gaat Nuɛrä. Mɛrɛ car thi̱n gaan maar car nɛ. Ɛ ɣöö mɛn ci kɔn jakä ɣöö cɛ kɔn jakä ɣöö cɛ kɔn moc kɛ kɛrɛɛk. Ti bi kɔn dɔ̱dan da̱a̱k. Thuk duël kɛ rɛ thuk duël bi thuk duël ɛn thuk duël dɔ̱diɛn bikɛ wä riaak. Kä jɛn ɛn tɔ̱ kɔn kä mi dɔ̱diɛn. So ci cɛ lar ɛ jur ɛmɔ cɛ lar ɛn ɣöö ɛ Nuɛri ti guic yɛn kä ti. A duŋ ruac kɛ kɛ thok ɛmɛ thok kɛl ɛmɛ. Gɔaa dee kɔn ti thi̱n kɔn jur South Sudan. Ca moc guut ɛ ruac ɛmɔ. Cä wä thil mat dee dak kɔrɔ kɔn gaat Nuɛrä. Ɛ jɛn yak nɛy. A duŋ te nɛy kɛ mat. South Sudan. Dee na dee ran a lic ni lɛc kɛn thi̱n. Kɛn jur thilɛ mi cual i̱ ɣöö dee ran näk. Thil jur thilɛ ram dee thok lɛp kɛ kɔn gaat di kia nyɛ dee. Ala thil mat dee dan i̱ ɣöö ba rɔ lar ɛn ba kä pa ba kä Maiwut, ba kä Nasir, ba kä Ulaŋ Diw Gac, ɛn ba rɛy Lɔkä, ɛn ba Wi̱ni, ba ni kä Akobo, ba ni kä Ayod, ba kä Bentiu. Nɔmɔ jɛ näk kɔn, näk kɔn gat di. Kɛ näk kɔn nyidi. Kä mi tɛɛ mi ci kɔn a liŋ. Bi juu diaal te ni ji̱thkiɛn ni nɛnɛ la ɔ liŋ päl kɛ ni rɔɔdiɛn piny cikɛ nɔɔk cä ri ciɛ yaŋ mi kualɛ muany ni jɔkdɛ. Ma liŋ kɛn kɔn kä social media. Ma lat Nuɛri jɛ ŋäc yɛn. Bia wiaa liɛŋɛ jɛ ɛn nɛy ti bi rɔɔdiɛn moc kɛ bikɛ mat di Nuɛri bikɛ mat kɛ thaadi. Bia liɛŋɛ nɛ bia. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn nɛ mɔni. Ɔ ci kɛn wulaarɛ tɛ ɛ ka ruacni. Ka kuoth rɔɔdiɛn ni. Ɔ kuoth kärɔ kärɔ ku kueth kɛ nɛy tɔ bikɛ mat. So jɛn lat a kɔn a lat kɛ jɛ nɛ mɔ gaat Nuɛrɛ. Mɛn go̱o̱rɛ ɣɔɔl thuɔk ɔ thuɔk. Bi lɔcdun bɛ kuac. Mat a rɔ. Bi duun an te pɛk kɛ kɛɛl 2027 a te pɛk kɛ kɛɛl canɛ rɔ mat gat di. Nyiti canɛ rɔ mat. Canɛ let kɛ tet kɛɛl. Cuɔmɔ mɔ go̱o̱rɛ wä bɛ wä ni kä Bentiu bɛ ben kä Pangak a wä kä Lɔw Nuäär a bä kä Ji̱kɛny. Bia kɛ. Can wä kä riey kɛl ciɛŋ gua̱r. Nɛ mɛ cɛ puɔ̱nydan cop. Gaat gan kɔn ba kɛ nɛn ben jek dak lani. Bɛ bɛc kɛ kɔn ciɛŋ gua̱r. Message ɛmɔ dee kam nɛy diaal ti cual i̱ gaat Nuɛrä. Kɔn cuc. Canɛ nyuur gua̱a̱ kɛl. Ɛ jɛn bi duŋdan jakä ɣöö ni ɛ jur. Bɛ tɛɛ wany wany kä South Sudan ɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ kɛn kärɔ bikɛ nyieny. Wä kɔn wä mat. Ɛ jɛn cumä dee kam gaat Nuɛrɛ. Te te kä social media. Mi tëëkɛ mɛ lat kɔn ɛ canɛ rɔ ran moc pɛny ni banɛ wä kuëë thi̱n banɛ ŋu lɛl thi̱n banɛ kɛ wä kam raar mɛ nyan jɔɔk ni kɔn mɛ ŋa̱ni kamɛ kä raar. But mi ci kɔn ben social media a kɔn rul kɛl. Tëë mi ca lat walɛ kä Bentiu nɛy diaal kutini kutini wi̱cdu loc ni nyɛ kä Bentiu ma lat kɛ Bentiu lɛ ni ŋu lat kä Bentiu. So nɔmɔ dee yɛ cum kɛ jɛ ciɛ marɛ kɔ. Kɔn gaat Nuɛri diaal ci nɛ thuɔk kuŋ a jɛ tɛ ɛn ɣöö ɛn dɛɛk nath ɛ jɛn pen South Sudan cuɔ̱ŋ. Ɣöö ci Nuɛri rɔ̱diɛn daak. Ruac ram kɛ thokdɛ ɛ jɛn pen South Sudan ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ɔ kä jɛn but kɛ mac ɛ walɛ. Ja̱ŋ dee ɛ ŋa̱c thawalɛ dee ɛ nyuurä kɛ tharɛ. Ɛ jɛn message dee kam yɛ yɛn gaat Nuɛri diaal guɔ̱r kä carɛ. Canɛ mɛ car thi̱n ɛnɛ mɛ. Matdan ɛ jɛn bi jak kä ɣöö nɛnɛ bi mac bɛ cuɔ̱ŋ. Mi ci kɔn bi mat thil ram bi kɔn luɔth. So jɛn message ɛ bä lat. Lat ni yɛ yɛn diaal lɔcdun kɔc kɛ mi tëëkɛ mi cia guic kɛ. But ɛn go̱o̱rɛ ɛn serious ala thuɔk ɛn ɣöö do̱r mi cuali do̱r Nuɛri ci nɛ bi ba̱ny jiɛk. Run wä kɛ wä nyidi. Thɛrɛ ram mi biɛ rɔ rialä kɛ do̱ran a kɔn nɛy ti cuali nɛy ti naath ala nyidi ti̱ti̱ kɛ gaadi. Do̱ran ɛ kɔn biɛ luɔc mal. Canɛ nyuuthin. So jɛn message ni mɛn dee lar nyiee maar kɛ gaat maar wecdan bɛcɛ. Mɛrɛ kɛ päl ɛmɛ ti diaal a lat kɛ social media kui̱dhɛ mɔni mɛ ci mac cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ tɛ gua̱thni kɔn diaal canɛ mɛy. Canɛ den tekɛ plan kɛɛl kärɔa kɔn gaat Nuɛrä. Mɛ ci mac biɛtdɔ ɛ thilɛ wec mi yuaat kɛ mac bia ŋa̱c in ɣöö cäŋ wee päl ɛ bɛ bɛc. Canɛ mäc nyuuthin. Canɛ kuëth kɛ rɔ canɛ jɛ päl. Ɛn mi ca guic ala ɣöö kuëth cababni kuëth kɛn mɛn. Kä kuëth mɛn kuëth kɛn cababni. Ɛn a guic ala ɣöö too much kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä dɔr. Dɔr an gua̱a̱ kuëë wä thi̱n kuɛ luɔtdɛ tɛ. La ɣöö yɛn diaal yɛn nyiti mɛt a rɔɔdun kam muaal. Yɛn gaat itin ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛ ram ɛ bä kuëth run ɛ maar. Ala luäk dɛn ɛmɛ wänɛ yɛn kɛ yɛ kä thilɛ ram mi luɔtdɛ nɛ jɛ luɔtdɛ ni ɣöö kɔn canɛ wi̱dan mäc luɔc kä kɛɛl ciɛ marɛ. Kɔn ci kuɛth. Locɛ kä kɔn wa kɔn kuɛth kɛ jɛ. Gat cu muɔr kuɛth. Ji̱n gat cu muɔr kuɛth. Ji̱n man gat a bä cu gat cu jɛ kuɛth kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ luɔth. Canɛ mɛ nyuur canɛ mɛ car kɔn Nuɛr bay. Nɛy ti ruac kɛ thok kɛl dee kɛn ci kɛn cɛr ci kɛn yur gua kɛl ci kɔn cɛr cieŋ guar. Nɛy ti ruac kɛ thok kɛl ki liŋ kɛ rɔɔdiɛn ci kɔn dee nyuur cieŋ guar. Ɛn dee kɔn nyuuri. Kɛ ɣöö liŋ kɔn rɔɔdan. Ŋän mɛ luɔtdä ɛ ɣöö kɔn canɛ tekɛ mat. Bi jɔr bä dual kɛ kɔn. Cɛ kɔn bi nööŋ yaak cä kɛ ni ɛ gaat kɔn tɔ̱ tin ci wä kä kɛ. Bi kɛn wi̱diɛn ca̱a̱t ɛ i̱ yɛ ci wä thiap bi Pangak bi Lɔw Nuäär wee yi̱i̱ ci wä thiap bi Lɔw bi Ji̱keny wee yi̱i̱ ci wä thiap bi Bentiu bi Pangak wee yi̱i̱. Ala ɣöö ci kɔn la̱t ni jɛ kɛ run ni nɛ yani ci kɔn la̱th ala ɣöö ci kɔn kɛm ni rɔ̱na. Ala mɛm Nuäärä kɛɛliw mi cɛ rɔ kɛpɛ nɛ cieŋ gua̱a̱r. Ɛ mɛp bɛ te gaat Nuäär diaal thi̱n mi ca wä tuany kɛ na ba wä now ci nɛ lo̱k ca wä tuany kɛ na ba wä low ci nɛ lo̱k. So kɔn diaal tämɛ. Mɛn ɛn gua̱a̱n mal dee cunh kui̱ kɔn luɔtdɛ rɛydan. Nɛmɛ ciɛ mal mɛn tekɛ jurɔ ciɛ mal. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ rɔ pëë rɛydan bɛ tekɛ pɛk bɛ näk. Ɛ jɛn ɛn message ɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba lat yɛ lakin ɛlɔ̱ŋ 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 mɛ bäkɛ ɛ walɛ. Mi ci gat Nuäärä jɛ tok canɛ jɛ support. Ɛ jɛn bi guak kɛ kɔn diaal. Ɛ kanɛ kurɛ, ɛ kanɛ business, kanɛ duel gɔrä cäŋ kɛ a yɔt ɔ bä ram kui̱ci. Ɛn ɔ go̱o̱rɛ duɔɔr ɛn mi thɛlɛ jɛ mi thɛlɛ jɛ bi lar thɛlɛ jɛ ci ɛ ɣɔnɔ ban mi tëë thi̱n kɛ ɣöö guic Kuothdanɛ. Muɔcɛ cäŋ ɛ Girik muɔcɛ. Ciɛ mɛ yɛn rɔ̱dun yɛ rɔ̱dun ɛ pälɛ pic yɛn nɛy diaal te kä America bia gaati. Kia gaat kɔn ba kä muɔc ŋa̱thɛ jɛ ɛn amɔ. Ban matdan go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ canɛ mat ka Nuɛɛrä. So jɛn message ɛn bä bän lar yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ kurɛ dan jɛ thiak. Ɛ gaat diaal te kä Egypt kia nɛy diaal te wi̱ni ti go̱o̱l. Ɛ ala gaat tin te kä Egypt ci kɛn lar bi continue kɛ kurɛ. Kɛn a tok ala ɣöö lät kɛn nyinkiɛn kärɔɔdiɛn dämɛ ca kɔn kun no̱o̱ŋ mi di̱i̱t.